Dah. Ngeri bareng. Tiga malam motor keluar, sampai lah. Apa ya, Pak? Keluar lagi malam malam. Iya. Malam 7294. Ini? Kalau tadi keluar lagi. Oh, 3 angka terus. Aku beli 1 kali aja beli. 2 kali aku beli aku keluar 3 angka. Aturan 10.000 lah paling berapa? 4 juta. Bagus ya? Bagus ya? Iya, dari sini. Mahal ya? Berapa itu 500 ya? Hah? Iya. Itulah udah motornya cuma mahal stoknya aja. Motor kau tuh diangkat lagi keluar itu. Apa dibeli sama keluar? Kalau kita beli langsung. Kalau 10.000 mah bisa angkat. Berapa betul? Ini 3 malam begitu. Dibeli tak keluar. Kalau itu lepas satu hari langsung itu. Malas sudah ini. Emang baru itu. Oh, sih. Salah, Cok. Nah, kamu kasih sih 10.000 25 juta. Ini udah keluar, terus. Ini udah keluar, ada lagi yang keluar. Mio yang kita jual tuh kok, keluar terus. 04 868 itu. Orang kena terus. Ada apa? Tapi di dulu kena ada 9 juta.
Kali tembak dia dari 25 juta, gila tak ada. Aku Ini enggak ada kendorinya. Langsung aja bayar cash Gak cocok. Hanya utang lagi. Udah masuk tahun kita nih. Bayarnya 1 juta. Jangan 6 juta lebih, 6 juta 300 lah. Screen. Apa lagi? Lumayan. Oke. Buat pemasangan party. Pipa knalpotnya. Mau diturunin dulu motornya. Oke, sekarang mulai cek sound bersama mekaniknya.